Smai! Un tañva ag ar c'hembraeg gant Richard Inks. Servet kronikenn. E kembraeg n'eus ger-mell amstrizh ebet, neuze dyn a dalvez den hag un den, llyfr a dalvez levr hag ul levr, ti a dalvez un ti ha ti. Gwelet hon eus ivez e vez implijet ar verb yw e kembraeg pa vez implijet eo e brezhoneg. Beth yw dy enw di? Petra eo dy anv? Beth yw dy enw di? Petra eo dy anv? Koulskoude e brezhoneg ez eus ur verb all emañ hag e kembraeg hon eus mae. Tamm pe domm e vez implijet ar verb mae ma vez implijet emañ e brezhoneg. N'eo ket dreist evel evel ar brezhoneg met peurvuiañ ez eus e vez implijet er memes doare. Neuze pelec'h emañ al levr ble mae'r llyfr? Ble mae'r llyfr? Neu ble mae'r llyfr? Llyfr pe llyfr. Ble mae'r llyfr? Pelec'h emañ al levr? Ble mae'r tŷ? Pelec'h emañ an ti? E kembraeg avat e vez implijet mae dirak anvioù amstrizh ivez. Ble mae ti? Pelec'h ez eus un ti? No, pelec'h ez eus un ti? Pelec'h zo un ti? Ble mae llyfr? Pelec'h ez eus ul levr? Pelec'h zo ul levr? Evel e brezhoneg e chom ar verb en unander pa vez heuliet gant un anv el liester. Pelec'h emañ ar vugale neuze o lavaret ble mae'r plant? Ble mae'r merc'hed? Pelec'h emañ ar merc'hed? Ha c'hoazh, evel m'hoc'h eus gwelet, e vez implijet dirak anvioù amstrizh. Ble mae merc'hed? Pelec'h ez eus merc'hed? Ble mae plant? Pelec'h ez eus bugale? Ble mae tai? Pelec'h ez eus tiez? Alies, pa vezer o komz e vez ouzhpennet na dirak an anv war-lerc'h ar verb, war-lerc'h ar verb e pa vez amstrizh an anv a zeu da heul. Ha graet e vez neuze ar c'hemmadur dre vlotaat. Ble mae dour, pelec'h ez eus dour, pe e c'haller lavaret ble mae na ddour, ble mae na ddour. Pelec'h ez eus ur stal a vo ble mae siop, ble mae siop, pe ble mae na siop, ble mae na siop. Pelec'h ez eus bugale, ble mae plant, ble mae plant, pe ble mae na blant, ble mae na blant. Pelec'h emañ ar vugale, pelec'h emañ ar vugale, ble mae'r plant, ble mae'r plant. Ar ger-mell, strizh, r, da heul ar vugalenn, ble mae'r plant. Pelec'h ez eus, pelec'h emañ ar vugale. Pelec'h emañ al levrioù, ble mae'r llyfrau. Evel-se bremañ e voc'h gouest da sevel goulennoù, ble mae, pelec'h emañ, ha pelec'h ez eus, pelec'h zo, ble mae. Kenavo.